A zgodna je, nema šta. Ko? Marko. Dragi moji Matošići, sad smo svi jedna velika familija. Hvala. Krasni su nam mladenci. Jesu. I ti ja sam reći da ste vi sad u našim srcima svi odaci. I kako vam šta u životu bude tribalo, morate računati na nas. A lipo od vas. Ma isto vridi i za vas. I vi ste sada Matošići. Dobro je znati. Idemo, mama. Pa šta?